with our sovereignty, with our independence, with our freedom. They have no right to touch it. I have thousands of people dead and buried because they objected to enosis, because they did not recognize the unconstitutional rule of Makarios. Üzerinde yaşayalım, hür yaşayalım diye canlarını, kanlarını vermiş olan insanların bize bırakmış oldukları toprakları babamızdan miras bulmuş, miras yedi gibi ne satabiliriz ne de bırakıp kaçabiliriz. Koruyacağız. Sonuna kadar koruyacağız.